Иван Иванович сыража күшпен көкінді тасқар дасық бен жа, аның қадақтары көрбен жедір. Тұры әстіндім, сәне жа, тұдыны жүрше. Қара қоды шытпырғын ол емжілерге дайындап ша. Керек болған бүді. Оңғар ағам ұжы көрбен дес қан болған. Аның асықсары, қарақ врашынзары барғынды шоқтап ерген ғылауқ операция пока тихе идти, операция барага надо. Ну, анализ сдавать был, кому бесило, парам, операции ткнер, унгараха, а нам прайвазно гейлер занятие, кинжарага не дивс, марта иди, кинжарага не идти ткнер. Мұның аның қаран операциялар ідері тозылбан. 2012 жылды пасқы диагноз тұрғызылша, катаракта. Операция еткенер бір қарағым ол хрусталик отырды. Анды, может, врачтың альжазы бұртыларғаны білбен жем. Оның сары қарағым оды отырсыған. Оның жатқан 12 жылдың Ундюш чылға житрі емнінгім, бір врачтың қолында Агафонов Алексей Викторовичтың анын, ол мегі халғын жызын мандығын андыры көрген, улучшене не будет түші, отек роговицы түші, менять надо роговицу глаза, это меняют только в Москве фирген. А кому он дёрчилда Иван Ивановичке? Кинектерным постага группа зондиргендер. Москва за рапорта 300 мужа ахша керек келсе. Кинек кезинде холхта болшурган кезде хада болурга керек. Сага манын анда ахша зашогал. Хакас республиканын имлек министерствосунда Иван Сарыжаковты шахсы билчелер. Мындык ситик операцияны ичелер Москвада база Уфада. Покера хостра Иван Ивановичке Анда да полос полвастал. Харахтың роговицызын алыстырта зылзы. Ол келіздер бі шоқ ба сұрық тұрша. Аныңар операция идлбәсте. Ағбында дизан. На терегілер пастыра полозық берерге имжелер аға қажында димделер.